Wahala, my people, wahala. At this point, even Papa Pete Edochie no dey recognize him son, Yul Edochie, again. Yul is a changed man. Yul Edochie, my people, they said, wahala dey for ground. Una remember say when May Edochie enter Yankee, na when Yul Edochie come outside, na when Yul Edochie him start to dey behave funny. Information wey dey surface on the internet space, they said Yul Edochie call im Ada, Daniel Yul Edochie. My people, my people, una come hear wetin dey happen. Una come see how Yul Edochie, the Odogwu Isimili, this man, im papa wey na him born am, e don come outside also. This matter, e don take U-turn o. This matter of Yul Edochie, who ask you make you go find Agadi na our baby? We don tell una say make una zukwanike, una no agree. My people, my people, now Yul Edochie, e don see everything, the consequences of his acts, his doings. Matter wey dey this one is strong, e strong. Make I greet all of una first according to the time, place and location where una dey watch our contents. Thank you so much. Na Jesse Queen be this. I really appreciate all of una wey dey come here, come watch May Edochie and also support her, pray for her. If today be your first time wey you stumble across my channel, you never subscribe or you never like, you never comment, please kindly do so. And also make sure make you tell a friend to tell a friend to watch our content. Share this video, my people. Share am left and right, every place. Make una hear wetin wey Yul Edochie, my people, dey say. This matter is strong. When we say strong, we say strong. According to information wey surface, they said this man here, Isimili, e call im Ada, Daniel Yul Edochie. They say at some point, Daniel, e no gree pick phone because him come dey talk say he no know why him papa dey call am. He no get anything to talk with him papa. My people, my people. After much more, they said, e be like say something come tell Daniel say make him just pick the call, make the thing no dey continue to dey ring and ring and ring. As he pick call, na him Yul Edochie start. Na him Yul Edochie come dey ask Daniel say, when him mama go come, na so dem say him put am, say when una mama go come back. Person wey never take even 3 days wey enter Yankee, you don dey ask where him go come back? Yul Edochie. My people, my people, they said Daniel was in shock unto say how him papa dey ask of him mama coming back. Because Daniel know very well say their communication between papa and mama is zero, is nil. And him come dey surprise say Yul dey ask of him mama when she go return. Information dey said Daniel Edochie come tell him papa say she dey uni, she dey school. She no know when him mama go come back. The thing wey him papa know for medias na the same thing wey she ma know for medias. Say now dem go start to dey write exam, so she no really know wetin dey happen for him mama side. Unto say they say Daniel wan dispatch him papa, he wan just make him papa stop, make him off phone. Although Daniel Edochie know very well him mama schedule, but as a wise and intelligent daughter, he no open up for him papa, he no disclose anything. Daniel, you do very well. No be there you go talk, come talk now. Agadi now, baby go dey one side dey listen. Daniel, you really did well. Na you be mama pikin. Na you wey May Edochie really train very well. Na like this pikin dey be for mama. No matter any circumstances, pikin dey always guard her mama, support her, and protect her. Na so Daniel Edochie dey said, him tell him papa say she dey uni, she dey do exam, so she no get anything to do with how him mama dey do for Yankee. My people, my people, they said, as Yul wan start to dey talk, Daniel do as if network dey bad, come off am. Hey God, chai! This matter wey dey talk am, they said, person wey dey near Daniel come dey say, Daniel, you dey very intelligent as you dey respond to your papa without hurting him, but at the same time dodging his questions and everything. This one no end there o. They said, na like that Yul Edochie, e come dey call May Edochie. When they tell me this thing, say Yul come dey call May, I come dey ask, say, ha, how he get him Yankee number? They said, no, na through WhatsApp. Ah, I come remember say na true o. WhatsApp, any part of the world where you dey, dem go still get that same number call you. I say na true, e go be say na so e happen. Dem say na true WhatsApp o. Yul Edochie come dey call May, come dey call am. At some point, May no pick am. Dem said May Edochie in shun, e no pick call. But una know say this man na coconut head. Im call May Edochie sister, im elder sister, Sister Blessing. My people, my people, dem say na Sister Blessing na im pick call. Hey. As Sister Blessing pick call, Yul come dey greet am like better person. Yul come dey tell am how everything, come dey ask am how family, something wey Yul never do for ages o. Him come behave like better person after wey dem greet well well o. Just like in the past, when Judy Austin never enter scatter home. Na im dem say Yul come dey tell Sister Blessing say e get why im call. Make Sister Blessing no vex. E get something wey please im want Sister Blessing make e help am. Na im Sister Blessing come dey ask am say wetin be that one? And sef, as you come call me sef, I no even know how you dey call me like that. But anyway, wetin be that one? Na im Yul come dey cry inside phone like pikin. But wait o, my people, why Yul like dey cry like this? Him dey think say na movie wey im dey act. This their local movie wey any little thing dem go start to dey comot tears. Dem say Yul come dey cry as dem say na WhatsApp call. So na video. Sister Blessing come dey see Yul Edochie dey comot tears. Dem say Yul come dey cry, dey cry, dey cry. Sister Blessing come dey surprised and shocked and worried. Anything happen to you? You go hospital, dem tell you say you get one kind of sickness wey e no get cure. Why you dey cry like this, Yul? Why you dey cry like this? Im say no. Im want make Sister Blessing talk to May. Say im don dey try May Edochie since wey May Edochie go Yankee, May no dey answer, e no dey pick call. Say please, make Sister Blessing help am talk to May. Make May dey only pick im call, abeg. Say im dey worried as May no dey pick call. My people, my people, worry my head. Kiniko, kiniko. May dey for Naija, you no worry. Na when she go Yankee, wey security tight, na then you go say you dey worry. Abeg, my people. Dem say Sister Blessing just dey listen to Yul, e no fit even believe say a man wey leave im family, leave everything, dey shake body for social media, come outside, come talk say im dey worried for May Edochie as May no dey pick im call. Im dey Yankee. Ha, my people. Dem say Yul come dey open mouth dey tell Sister Blessing say since wey May go, im don try am time without number. Im know say May dey see the calls, because even the message wey im dey send, im dey see say the thing dey tick blue blue. But May Edochie no dey respond, no dey even give am feedback. Na im Sister Blessing dey ask am say, okay, fine, wetin be that thing wey you dey eager, you wan tell my sister? Tell me make I tell am or make I know. Maybe there is solution. Say no. Im just wan tell May Edochie say make im tell am when im go come back. Say dem get something wey dem suppose to discuss about for their pikin dem, wey dem suppose to sit down and talk. Im don tey wey im never talk to May concerning im pikin dem. My people, my people, no be May Edochie dey Naija with pikin dem, Yul no dey talk anything. No dey even send one kobo. Make una see eye service. Make una see. But thank God say everybody don know the kind of human being wey Yul Edochie be. Thank God. Na because he see say May Edochie don take drastic step, movement, U-turn. May Edochie, she no look anybody. She no dey send. All this one wey Yul Edochie dey run kitikiti, dey run katakata, my people, my people. According to information, dem said Sister Blessing openly tell Yul Edochie say, Yul, I pick call because of formality sake. You know very well say me, I be the senior. I no go behave anyhow. That is why I pick call. But normally, Yul, my sister come here for holidays. She come to come cool her head. She come to come relax, to ease tension. If there is anything wey you suppose to talk about pikin dem, you know where May Edochie lawyers dem dey. You know where her team of lawyers dem dey. Go there and settle anything there. Please, I go like to beg you say make you no call again. Allow my sister to breathe. Dem said na like that Sister Blessing dismissed Yul Edochie. My people, my people, make una hear wetin wey dey happen. This one, how we go come carry call am? Call daughter, daughter no respond am. Call May Edochie elder sister, come dey forge say im dey worried for Yankee. wey security dey tight, Naija, you no call, you no ask of your pikin, you no dey worried. My people, I go draw my curtain here, I go rest my case. Make I hear down in the comment section with this. Make I know wetin una dey think about all this. Na Jesse Queen be this. Thank you so much.